MAYSA manen kabsat nga naragsak ken nagasat nga aldaw panaginana nga isu itinted ni Apo Dios kada tayo kabsat. Kalpasan iti panaglabas daytoy laeng a bagyo nga nangited kabsat iti dakkel manen nga peggan panagputeng nang nangruna kadigiti panaglayos kadagiti teritoryo tayo kabsat nang nangruna iti Cagayan ken Northern Isabela. Agyaman tayo sipud ta ni Apo Dios ket pudno launay akas ti adalin tayo ngano lumalasat tayo kabsat iti panawen daytoy adalin tayo iti pagleksyonan tayo nga iti pagguguran akadwa tayo ni Kristo. Ni Apo Dios kakabsat ket kadwa tayo kadaytoy tiempo iti nadawel a bagyo. Adda kang kantahan tayo ket nagbalin a pudno a shelter in the time of storm. Ket kahit mi kabsat nga agyaman manen kada kayo tapno daytoy pa nagkakadwa tayo ket maysa nga bendisyon nga makita tayo kabsat nga ni Apo Dios ket pudno launay kadagiti inkarina ket pudno launay nga tungpalen na dagita a karina nga agpaay iti pagimbagan tayo agkararag tayo kabsat. Managayat nga Dios kadaytoy nga oras italdan mo na santuan agyaman kami Ama kasi nalakniban na kami iti naglabas nga bagyo. Inted mo Ama dayjay natalged nga panagbiag mi iti sidong dayta payak iti panagayat mo. Agyaman kami o Dios. Kasi kay tinakiadda kada kami. Pudno launay dagiti nadadal mi. Ngayon tunumagna kami kadagitoy nga napiggad kapadasan. Saan na kami to nabaybayan? Dawatin mi Ama nga daytoy panaginadal mi manen tatang oras italdaw mo na santuan. Iti santong espiritong kumay iti maited kada kami. Uren o ginadayo kami o Diyos, mariknami kuma, dayjay panagministro ti santong espiritong, tapno daytoy aleksyon nga inted mo nga pay kada kami, ket agbalin a pudno a kapadasan mo. Iti panaguro-uray mi asidegen nga panangibaon mo iti anak mo, tapno may na kami nga alaen, insaganang nagpay kada kami o Diyos dayta nga pundaway. Agyaman kami itinaganap po ni Jesus. Amen. Datayon kabsat iti lesson number 9. Iti title na ket MAYSA a BIAG ti PANAGDAYDAYAW. A life of praise. Anyan kabsat nga nagpintas dayto adalin tayo. Agsipud ta uray no magnatayo uray no adda tayo, kadayjay akapadasan tayo, nga arig na isu kakabsat dayjay pagguguran, tapno madalusan tayo, kadayjay rugit iti baso. Inggana nga dayjay aladawan, kababalin ni Apo Jesus, ket isun iti addan, akababalin tayo, ket intun no dayta ti mapasama kakabsat, agawid dayton iti pagarian ngayon sa gana ni Apo Dios nga pay kada tayo. Ket iti inaadal tayo wenno ti reviewin tayo itata, ket dayjay nga panagbiag nga agdaydayaw tayo uray pay no lumaslasat tayo iti dayta iti English na crucibles dagita nga kapadasan kakabsat. Ket iti paset nga mayulo ket masarakan iti libro iti Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 4. Basaen tayo kabsat. Agragsak kayo iti Apo akan kanayon. Ibagak manen, agrag-u kayo. Rejoice in the Lord always. No dayjay sao nga always kabsat, awan iti puted na. Isu nga dayjay adadalin tayo MAYSA a BIAG ti panagdaydayaw. Dayjay nga biag agtultuloy. Tanong maputi din dayjay nga biag
saanen ang maysa nga biag no di kiti maysan abangkay wenno maysan anatay ket dayjay natayhanen nga mabalin agdaydayaw. Ket iti balakad ni Pablo kakabsat kadagiti kakabsat tayo ijay siyudad iti Filipos. Ket agragpuda akan kanayon, agragsakda akan kanayon. Ket saan met akan kanayon kakabsat no arig na kuma iti maysa nga panagbiag saan met akan kanayon ang nalinak adamit dayjay umay anadawel dadakkel iti dalluyon. Saan met kakabsat nga kang kanayon nga iti puluyukoy iti angin ket natal na umay akas daytoy ang nakapadasan daytoy nga lawas umay iti bagyo. Anya iti bagbagana ni Pablo. Always kang kanayon. Uray no naptiya iti panagbiag. Uray no umay iti kapadasan nga adda umay iti pagrigatan tayo. Iti inbagana ni Pablo. Ibagak manen agrag o kayo. How often? Kunanan ni Pablo. Kanayon. Daytoy kakabsat iti inbagana. Nga daytoy aragsak. Daytoy a panagdaydayaw. Daytoy a panagragrag o tayo. Ket maysa nga bunga anapnuan iti panagdaydayaw. Ulit kakabsat. Daytoy a kapadasan. Nga itikan kanayon ket mabalin tayo nga agragsak. Nga itikan kanayon ket mabalin tayo nga agragrag ko. Daytoy nga kababalin ket maysa nga bunga kakabsat iti biag anapno iti panagdaydayaw. Amuan tayo nga dagiti tattao ket asidegen iti Apo gapu iti panagbiag tayo. We are surrounded kunana jay Hebreo 12, we are surrounded with so many witnesses. Sanin bagapin ni Pablo, datayo dagiti ambasador nga agpaay iti panakikapya kinapo Dios. Inbagaman ni Pablo, you are an open epistle. May nga surat nga basahin. Ket no dayjay a panagbiag tayo, makita dagiti tattao nga napnuan iti panagdaydayaw. Dagitoy nga tattao maiyasideg damit gaputi nakita da kadatayo kini Apo Dios. Iti bersikulo 5 iti Filipos 4 kastoy idinbagana ni Pablo kabsat. Maamuan kuma dagiti isu amin at tattao iti kinaanos yu ti Apo asidigan. Apay nga inbaga ni Pablo dayjay naanos wenno dayjay kinaanos. Anya iti koneksyon na kakabsat kadayjay panagdaydayaw akan kanayon. Dadadalin tayo dayjay panaglasat tayo iti paggugura na kadwa tayo ken Kristo. Wenno naanos ka no napintas iti tiempo akas di kunak nalina. Dagiti tattao normal. Ngem inton no naanos ka nga umay dayjay nadawel nga panawen nga arig na digiti dalluyon ket agbitak nga umay ken ka. Ket addalata dayjay panagdaydayaw mo, may pakita dayjay panag kinaanos mo. Anya ti kunana maamuan kuma dagiti isu amin at tattao ti kinaanos mo. Apay nga gananos ka dati Apo asidegen. Mikadua kabsat inbaga ni Pablo so daytoy. Agbiag tayo kuma nga awan iti stress. Amun tayo kakabsat nga iti kaaduan a rason no apay nga adda iti sakit nga umay kada tayo. It is because of stress. Kunana iti versikulo 6 kakabsat, di kay madanagan iti uray anya. No dikit dagiti isu amin maipakaammo kuma dagiti dawdawat yu iti Dios. Anya na panagbiag. Umay manayn ulitek.
umay itinatal na nalina a panagbiag. Anya iti kunana, ante madanagan. Ngumno may nga iti nadawel, kumusta? Madanagan tayo. Ngem ti kunana ni Pablo Kapsat, di kay madanagan iti uray anya. One of my favorite song katay His eye is on the sparrow. Dayjay author dayto nga kanta Kapsat, inadaw na kadayjay baga ni Apo Jesus iti Matthew kapitulo 6. No kasano iti panagayat ni Apo Diyos kanya nang nangruna launay kaysa dayjay panagayat na dayjay tumatayab iti tangatang. Kunana ni Apo Diyos ket sanda nga agmula, sanda nga agapit, sanda nga agurnong iti kanenda iti sarusa. Ngem agbiagda. Anya iti kunana, di kay madanagan. Tapay ni Apo Diyos amuna iti pagkasapulan tayo. Ket agsipud ta amuna iti pagkasapulan tayo. Ket iddawaten tayo kenkuana. Be having a very close relationship with Him. Dawaten tayo kenkuana. Ni Apo Diyos itid na Kapsat. Ni katlo. Unana ni Pablo iti versikulo 7. Ket itital na ti Diyos daygan na iti amin na panakaawat. Aywanan nanto dagiti puspuso ken pampanunot yu ken Kristo Jesus. Agbiag tayo kuma anatal na. Kasano tayo Kapsat nga agbiag iti maysa nga biag nga kanayon nga agdaydayaw ken Apo Dios. Umuna, ammo tayo nga sidegen ni Apo Jesus. Aganos tayo. Ket dayjay panaganos tayo, makita dagiti tattao, there is a very strong witness. Ket kunana agbiag tayo kumang awan ti stress, di tayo madanagan. Agbiag tayo kuma anatal na. Ti dawat ni Pablo ket tital na iti Dios, madda kuma kadakay. Iti leksyon tayo Kapsat, adda iti duwa nga banwar, maysa ti daan na tulag, maysa iti baro nga tulag. Nga insuro da no kasano iti agbiag nga napnuan iti panagdaydayaw, iti tiyempo iti panaglasat da kadaytoy a crucibles iti panagbiag. Apan tayo Kapsat dayjay example iti daan na tulag ni Josue. Iti background na Kapsat, natayen ni Moses, simukat no Josue, ket kunana ni Apo Dios Josue, tiyempunan nga sirkenyon iti dagaan na ikari, di Kenan. Simrek da, binalasiw da, dayjay aglaylayos kakabsat nga karayan nga Jordan. Amo tayo istorya nga imununa di padi, idi nga binaddekan di padi, wenno di padi di danom, nagbisngay di nga danom. It is a replica, a duplicate, kadayjay nga panang pisi ni Apo Diyos kadayjay a Red Sea, idi lumasat da from Egypt, mapanday di wilderness. Itatan at daday di wilderness in order to enter Canaan. Tinagbisngay manen ni Apo Diyos dayjay karayan nga Jordan. Itibilin iti tunggal tribo mga alada Kapsat iti saggay sa adadakkel a bato. Binagkat da. Ket idin nga nakabalasiw dam amin, iti umununa nga inaramid ni Josue nang ipata der iti maysang altar made of 12 stones representing the thankfulness of the 12 tribes of Israel. In front of them, isang wanang da, ket isu kakabsat, dayjay
dakkel a syudad iti Jericho. Ti pader na ket nakabiti nga dadakkel a babato. Iti kunada di historians, mabalin nga agsinabat iti duwa nga karwahe. Iti rabaw da ito nga pader. It is a walled city. It was well protected. Daytoy iti crucible ni Josue. They are now in Canaan nga masapul nga parmekenda dagiti tao nga adda iti Kanaan. And the first one is the city of Jericho. Dayjing rabi napan kakabsat ni Josue iti MAYSA nga turo. Kitkitain na dayjing nga syudad. I could imagine he was talking with the Lord and said, Apo, inted mun kada kami, daytoy nga daga, na inkarim, nagpaay kada kami. Ngam apo datan dayta nakadakdakkel a syudad. Kadayjay nga panagmaymay sana, imay kakabsat, iti MAYSA a kapadasan. Daytoy ket nabasa tayo, iti pagleksyonan tayo ti Josue Kapitulo 15, versikulo 13, ingana ti 6, versikulo 20. Ket imay kakabsat, kadaytoy a panagmaymay sana ni Josue. Adda iti timmakder iti sangwanan na. Sa lunsod ni Josue, sika kumapun ka kada kami, wenno sika kumabuso ka kada kami. Are you for us? Or are you against us? Kunana dayjay banwar. Saan ngem siya kas prinsipe ti buyot ni Jehova nga umayak ita. Anya iti bagbagana ti leksyon tayo kapsa. In times of crucible, God is there. In tunno adda dayjay dakkel at challenge mo, right in front, seemingly undefeated, kasalala dayjay walled city iti Jericho. Into nagmaymay ka, feeling deserted, feeling kaslakan nga mapa. Ni Apo Diyos, ibaon na dayjay prinsipe iti buyot ni Apo Diyos nga makiantaken ka. Nagpinkas kapsan. Ngem siya kas prinsipe iti buyot ni Jehova, umayak ken ka. When the Lord is with us, who can be against us? Not even uray pa dayjay walled city iti Jericho. Inted kakabsat ni Apo Diyos dayjay karina. Basahin tayo iti Josue 6, versikulo 2. Ket ni Jehova kinunana ken Josue, kitaem inyawat ko ita imam ti Jericho, ken ti ari na ken dagiti tattao a maingel. I like that. Sakbaypay nga napanda nga gubaten dayjay syudad. Inkarin ni Apo Diyos. Inted ko, inyawat ko taimam ti Jericho. Anya iti bagbaganan ng Diyos. You have problems. I have problems. Ngimno ni Apo Diyos kaduha tayo. Sakbay tayo pailaeng kakabsat. Gasarken dagijay nga problema or challenges in life. Kunana na Apo Diyos, inyawat ko itaimam. There were times nga dadigiti AY kakabsat ito'y Carino Church. They will take the board exam for teachers. Kuna kanya da kahit inanagadligin na ganda. Mimi, Jurema, Bagpay Alpha, pasado kayo.
Kunada, pastor, magdila ka sa ng anghel. Anya iti bagada kapsat. Iti bagada nga dayjay kumang nga inbaga ket agbalin apud ko. And praise the Lord. Amin dakit nakapasa. Anyan kakapsat nga nagpintas na iti bagada. Sana inted dayjay instruction. Iti verses 3 to 5 kunana ni Apo Dios, lawlawin yun to daytang syudad iti Jericho. MAYSA maminsan iti tunggal aldaw from day 1 to day 6. MAYSA. At dato'y iti kampuda, at dato'y iti Jericho, apan digit Israelitas, they will go around the nga syudad. First day, nunalpas, agawid da. Second day, numalpas, agawid da. Third day, ingana iti sixth day, agawid da. Yun na idumduma kapsat, dayjay abilin ni Apo Diyos. Ngem intun iti maikapitong aldaw kunan ni Apo Diyos. Lawlawin yun to iti mamin ito 7 times. Intun no nakadanon dan iti makin ito at the 7th time. Dagiti pitunga padi nga igem dagit ang guyog, they will blow their horns. Amin to at tao ket agriyaw danto iti napigsa ket iti bakod iti syudad marbanto. Dagit instruction ni Apo Diyos. Muyo, dagiti banwar ni iti Biblia kapsat, when God gives the instruction, they follow it to the letter. Ulitin, no, that instruction ni Apo Diyos, the heroes of the Bible, they do it to the letter. Idi, tinadal tayo kapsat, idi nga inbagan ni Apo Diyos nga aramiden ni Noe ti daong at the measurement na at the kayo na datamamin na. And Noah did it. Idi nga ibaga ni Apo Diyos akastoy iteramiden ni Abraham. No anyaman tinbaga ni Apo Diyos, Abraham did it. Namuan tayo kapsat nga uray pa ni Moses at dan itatan ito'y leksyon tayo Moses. He learned by experience that faith ti pamati ket kuyugan iti panagaramid. Taapay iti pamati nga awan ti aramid na. Kunanan ni Santiago, MAYSA anatay awan iti BIAG na. Amo tayo iti napasama. Naabak iti syudad iti Jericho. Ket anyan kakabsat, tayin baon ni Josue, birukin nyo, dayji babae nga nangisalbar kada kayo. Ket iyagyo ni Rahab, ken iti amin a pamilyana, dito'y kongregasyon. Anya iti unang adal tayo, when you are facing a big challenge in life, a city of Jericho. Laglagi pa ni Apo Diyos ka. Laglagi pa no adda ti instruction ni Apo Diyos ken ka nga mabasam iti Biblia. By faith do it. Apan tayo kabsat iti banwar iti baro a tulag. Daytoy kakapadasan ni Pablo kadwana ni Silas. Ni Silas kadwana kabsat. Masarakat na ito, ijay aramid 16, versikulo 16, ingana 34. Anya gamin itinapasama. Basahin tayo kapsat iti versikulo 16. Ket na aramid nga, idi mapmapanda iti diso a pagkararagan. Sinabat na kami iti MAYSA abalasang nga adda espiritu na amamadles. Ket adu iti na kadagiti apuna ang masapulan na itipan nagpadpadpad
padles na. At dato'y ti maysa nga balasang. Di nakita na ni Pablo ni Silas nga mapan ijay lugar a pagkararaka. Kaya nasigan. Kitiriga na, dahito nga babae, saw. Aglalok laki lalao. Kit ni Pablo kapsat, he was annoyed. Siyempre, han nga napindas si Raramidin. Kit ni Pablo, pinasyat na dayjay dakes asairo nga adda ka dayjay nga balasang nga isu iti mangmangted kenkuana dayjay apan nakabalin. Ket gapu kadaytoy nga inaramid ni Pablo naawanan iti negosyo dagitoy nga tattao nga mangay aywan kadaytoy nga balasang. Ket inaramid da nagkaykaysada kapsat. Basahin tayo iti 22 hingga na 24. So na, ket digiti adu nga tattao nagmaymaysada, simupring kadakwada. Ket dagiti mangukom pinigis na digiti pagananay da ket pinasaplit na ida. Kita nyo diyan naran kapsat. Dagitoy nga negosyante were against Paul and Silas. Ket nagmaymaysada. Ket dayjay nga nangukom, the judge, tinarabid na, pinigis na dayjay pagananay da Pablo ni Silas. Sada pinasaplit isoda, so binaut-baut da. Verse 23, ket idi anasaplit dan ida, iti ado. Pupuk da ida iti pagbaludan, ket inbilin da iti agpambantay, iti pagbaludan nga aywanan na ida. Versikulo 24. Isu nga idi ang maawat da daytoy abilin. Inserrek na ida iti pagbaludan iti kaunegan. Ket inkabil na dagiti saksakara iti tulong. So, imagine, inbaludan ni Silas ken ni Pablo. To be sure, daytoy nga jailer inpanna ije kaunegan. Sana kakabsat inkabil dayjay saksakada iti maysa nga tulong. Tulong is a piece of wood. Dua, adati abot na nga dua, ikabil dayjay sa kasadan to ilak. Handang nga makapagna. Dayjay iti crucible ni Pablo ken ni Silas. Anyat adalin tayo, iti paulo na ti leksyon tayo, kakabsat, ket maysa BIAG, iti panagdaydayaw, adda dayjay pagbaludan. That was their crucible. Ket idin nga adda dayjay pagbaludan kabsat. Versikulo 25, kastoy ti inaramid ni Pablo ken ni Silas. Nga mititing nga ti Rabi, idi nga agkarkararag da Pablo ken ni Silas. Nagkankantada iti imno a maipaay iti Dios. Ket dagiti adu a balod nangegda. Anyan. Anyan inaramid da. Nagdaydayaw da. Babaen iti panagkarkararag, babaen iti panagkangkanta. At daday di unag, nangegda iti amin na ibalod. Because they were living a life of praise. Sipod ta agdaydayaw da, ore pa'y iti unag. Iti crucibles da. Anya inarabid ni Apo Diyos. Verse 26. Kaya't pagamuanan, imay sa adakkel agin gined. Al digitisim simento ti pagbaludan, nagpigirgirda. Ket nga igat dato ang naglukat, dagiti suamin na ruangan, ket narwarwar, dagiti galgalot da amin. Saan laengen nga ni Pablo ken ni Silas, amin kakabsat, nga naibalod, nawarwar, dagiti inkabil da, nga galgalot da. When we sing, when we
praise the Lord, even at times of crucibles, God makes miracle. Hanya nga ikabsat iti napasama. Anya di kunanan ni Pablo iti Episo, na daytoy kuma nga bunga iti panagbiagyo, makita iti sabsabali. Kadaytoy nga kapatasan ni Silas kini Pablo kabsat, adda iti bunga na when you are praising the Lord in times of your crucible, adda bunga na, adda resulta na. Siyempre, di gwardya, agpanggapen at suicide. Taapay, ti amuna ta nakasipsip na. Awanan di iti balod na ay-aywanan. Verse 27, ket idi, ang nakariing tagbanbantay ti pagbaludan. Ket idi ang nakita na silulukat di iti ruangan ti pagbaludan. Inasot na iti kampilan na, ket ngani patayin nan, papatayin nan ti pag-ina. Ta ipagarok na nga nagtalaw dagiti balod. Amutay website. The consequence is isunto mo lang may cut, isunto mo lang ma-discharge, isunto may maawan. No itatanak, awan pension mo, awan na mami na. Iti kaya nan, mataya lang yun. Kunanan ni Pablo kabsat, iti verse 28. Ngem ni Pablo nagikis, iti napig sa timay kung kuna, di kalanggasan tabagin, taadda kami amin dito. Iti ragsak dayjay nga, gwardya kakabsat. Adda iti sinaludsod na. Iti verses 30 and 31. Ket inala na iday jerwar. Ket kinunana kadakwada. Apo anya iti rebeng kong aramiden. Tapno maisalakan. Pero nga, anyan nga nagpintas a resulta. Da Pablo Silas agdaydayaw da iti tiyempo nga addada no lumalasat iti pagbuhuran. Kadwada ni Kristo, kadwada ni Apo Diyos, ni Apo Diyos nangitagtigin gina, ni Apo Diyos unayawayan na ila. Remember this, again, when you are facing crucibles, God is with you. At the resulta na, katikunanan ni Pablo kabsat iti verse 31, mamati ka ken Apo Jesus ket maisalakan kanto sika ken iti balay mo. Nagbalinan nga pudno di kunanan ni Pablo di libro ti Efesos. Anya ti kunanan ni Pablo di libro ti Efesos karabsat. Kunana nga maamuan kuma dagiti so amin at tao ti kinaanos yu, iti panagdaydayaw yu, iti tiyempo nga lumalasat kayo. Kadagiti kapadasan nga arig na adda iti pagbuburan. When Paul and Silas were in prison, they were praying, they were singing, they were praising God. Anya naadal tayo kabsat. Inaadal tayo ket dagitoy abambana. Umuna agragsak tayo iti Apo iti kankanayon. Let us be thankful for the Lord at all times. Mikadwa, adamang kita kada tayo ket no makita da nga uray iti kapadasan anapait ket agdaydayaw tayo. Dayta ket maysa anapigsa a panagsaksi. Kunana ni Ellen White kakabsat iti libro iti Ministry of Healing page 253. Iti kasta sursuruan tayo digiti puspuso ken bibig tayo amang sarsarita iti panagdaydayaw iti Dios nga agpaay iti di mapadisan nga ayan.
Sursuruan tayo, digiti karkarwa tayo nga balin, anaranyag, manipod, ti cross iti kalba. Di tayo kumapulos lipatan. Ada tayo ket anak iti nalangitan nga ari. Anak ka babae ket lalaki. Di apo iti buyo. Bundaway tayo amang kalinaed iti MAYSA nalingaay nga inanama iti Diyos. May God give us hope. May God give us peace. Iti tiyempo, iti panaglasat tayo, iti pagtulog. Ket agbiag tayo anak nuan iti panagdaydayaw. Agyaman tayo kinapo Diyos kakabsat, agkararan. Agyaman kami ama ang eleksyon na ito. Agyaman kami, tainted mo kada kami digito'y napagpagalasan ng anak mo, ni Josue, kundi iti Israelitas, ni Pablo kundi Silas o Diyos. Nga nabalinanda nga dinaydayaw na uray pa ino ang kadigitid lang ama itid mo iti panagbalegi nakastinted mo iti panagbalegi kini puso itid mo iti panakawaya-waya ni Diyos kaligitan yawan ng problema akas na iti panangwaya-waya kini Pablo kundi Silas. Agyaman kami ama itandaw mo sa tultuloy ko Diyos ni kararagan digiti katwani nga pagdaan. Magdadadigiti lumaklasat kalituig na pagpapadasa ng Diyos. Itid mo kadakwada dadya inanama. Itid mo kadakwada dadya. Itid mo o Diyos dadya panagbiya. Nga mabalindag na daydayaw. Kadigituig na pagpapadasa. Agyaman kami ama kayo. Itinagan niya po may sustinawat. Amen. I was blessed being with you this time. Nga Apo Diyos, bendisyon ka na kayo sa ay eten na kayo na Apo Diyos, ay eten na kayo. Happy Sabbath.